pada usahi sia daging nang tadinai lehonu murna gajah satu sarmatua lehoro hana sonang satu mariri marmono haruan dung margo goal tahe balosok kudo sudena burjumi bahenokku ho solang bahenokku ho sagap damang dai nagila burjui Ale Tuhan ramoti matoto da amangi dohot dai dagi pada umara pada usahi sia daging nang todinai lehonu burna gajah satu sarmatua lehoro hana sonang satu marniri warnono satu arniri warnono burjumi tuhami geleng mon tung sotar lupa hona uringo luki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohani anak komo haruan dung margo goal tahe balosok kudo sude pambainan mi bahenokku ho sorang bahenokku ho sangau damang dai nagina burjui Ale Tuhan ramoti martoto
sokuro sudena burjumi Bahe no kuho sorang Bahe no kuho sagam Damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matoto Da amangi dohot dai nagi Padau mana Padau sahid Sia daging nang to dinai Lehoru burnagajah Satu sahur matua Lehoro hana sonan Satu marnini warnono Satu marnini warnono Burjumi tuhami geleng mo tung sotar lupa hona uringo luki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohani anak komo Haduan dung margo goau tahe Anu sokuro sude pambainan mi Baheno kuho sorang Baheno kuho sangau Damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong Da amangi dogo dai nagi Padau mana Padau sahid Sia daging nang terdinai Lehoru murnagajah Satu sahur matua Lehoro hana sonan Satu mariri marnono Haduan dung margo goau tahe Balo sokuro sudena burjumi Baheno kuho sorang Baheno kuho sagam Damang dai nangina burjui
nami geleng mo tungso terlupa hona uri ngoluki di Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada pagi hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Tapuk kama parminggota marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Nunga di paboton ibana tuho alejolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jalamar pangalawa si repon, maradopod de batam. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata, pargogo na suatu dosan, sa lehon jala patubu madihami haporsyaon na sitong, tabay mahaporsyon nami ganup ari asalam tugu,
Lehom madihami holong ni roha, nasomar pangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami, mabahel lomo ni rohami. Say oloy ma pangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Siurupanma di bagasan olong nai taradoti hasadaon yoni pinadoan Tatangihon mapati ni debata, natar surat sian Galatia onom ayat 2. Marsi urupa mahamu mamorsan naduk doki, ima dalan mengaradoti pati ni Kristus. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata, lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon no bar tu pati mi. Amin. Marede mahita. Sian hurungani dosaki roh Tuhan luar di mudami Jesus auro Tuhan Nasaroku malum hipas gabil mamorang napegogos siang aku roh Tuhan Jesus auro Tuhan sia ilaku naramuki roh Tuhan kabenarias narahati Jesus auro Tuhan sian hosoku sonang mi sian runduk tutunamemi siang arsaku holong mi Jesus auro Tuhan Tato poti madosata na gudangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami.
Hami halak perdosa nadangulon, ro tujolo ni habangsa habadia umi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jot huarsai hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Dang huawolongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami, hubain hami. Dibaheni, tamado rimasammu jala humammu hami, tuhamatian saliling nililing naing. Alai, nama porus mahamin waing tuasi ni roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami, paubaho rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak hawolongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabadiyeng. Ale Tuhan, say asima roham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-bagan di debata taringot tuasisaan ni dosa. Songonod do pakoholongi ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hanguluan saliling ni leling na di ibana, hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita. Tatangihon ma hata ni debata epistel di mingguta sadarion iman atar surat di 5 Musa bidu 15 mamuka ayat onom sahat rodi ayat 10 sada tajahama marsika soring. Ai pasu-pasu ni Jehova debatam doho songon nauk pinarbaganai hiat tuho. Jadi pasaliomu torop akabangso parbegu, alaidang marsali anggoho, jala gonggomamu torop akabangso parbegu, alay anggoho, dang jadi rajaan nasida. Iko ringgas ho memuhai tanganmu di ibana, jala buas ho pasali ibana, pasikopo di ibana, marguru tugodangna nahurang di ibana. Iko buas lehonomu ibana, unak pola marmuruk-muruk roham dina mga lehon itu ho ibana, ai alani ido pasu-pasu ni Jehova de batam ho, disaluhut ulomu, dohot disaluhut na jinama ni tanganmu.
Ido sahatna, martua dohalak na tumangion hata ni debata, jalan au piopsa. Amin. Marede mahita. Masih tangiangan, masih tangiangan, masih tangiangan kita namun sia doa di debata ikon monang ita Ramasiurupan hina na porsia doa di debata ikon monang ita. Taha tidakun maha porsiau tai, songon nahina tidakun ni dongata saha porsiau di sadopor tibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargono satu dosa, na tumo palangi dota. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, imana tinubon di si Maria, nagabigabia siantoni porbadia, nanora sobuan. Ido tuata, natuman moderni, di pangumuman ni sinatus, nama terpanjang di mana liau pinarsila, natuat to banutoro dinitano, namulak mulu diari patuluhon, nama nai suku, lahundu siang di debata Jehovah, nama nai palgugun satu dosa, isi mai bayana, pai mamula sobat tu tanahon, mamuhuni halak namulu do namate. Au porsia ditondi porbadia, jaladong sadang ulia nagadia, ulia taupannya karapisten akan nagadia, do dia susah di dosa, do dia tai namando, mula mangulusu dan dialah namate, do dia nguruan nasulah sudah. Amin. Kol wilayah Kolose.
Kor semua perempuan gabungan.
Tabegema Tikting di Mingguta Sadarion. Tikting manang warta jemaat di Minggu Tasadarion tanggal 12 Juli 2026. Topik minggu kita hari ini marsiurupan atau saling menolong. Nama minggu kita hari ini minggu keempat setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2A1 jumlah jemaat yang mengikuti ibadah bisa kita baca di warta jemaat yang sudah di-share di grup wilayah kita masing-masing. Ketiga, Dewan Koinonia. 4, Dewan Marturia. 5, Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6, Kesekretariatan. 61. Pada hari ini, Minggu 12 Juli 2026, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pos pelayanan Goa. 62. Pada hari Minggu tanggal 19 Juli 2026 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk beasiswa kepada anak jemaat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7, pelayanan. Kebaktian wilayah pada hari Selasa tanggal 14 Juli 2026 di wilayah Kolose, di rumah keluarga Bapak David FM Pasaribu, Dr. Vera Nopita Borusilalahi, alamat Gedung Sekolah Minggu. Hari Selasa tanggal 14 Juli 2026 di wilayah Galilea, di rumah keluarga Bapak D. Pangaribuan, Ibu F. Boru Simajuntak, alamat Jalan Cempaka nomor 38 Menteng Garden. Hari Rabu tanggal 15 Juli 2026 di wilayah Galatia, di rumah keluarga Bapak PDA Nababan, Ibu FH Boru Situmorang, alamat Gedung Sekolah Minggu. Hari Rabu tanggal 15 Juli 2026 di wilayah Filipi, di rumah keluarga Bapak Sintua MH Hasibuan, Ibu RS Borusitorus, alamat Perumahan Jarinda Garden 4, Patalasang Blok B8. Acara pertanggiangan masuk pukul 19.00 WITA. 8, pengumuman. 8A1, KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 19 Juli 2026 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galilea. 8A2, ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 12 Juli 2026, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR Paropuan Par Hari Kamis. 2. Pada hari Minggu tanggal 19 Juli 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR Paropuan Deborah. 3. Kebaktian Padang Punguan Naomi. Pada hari Rabu 15 Juli 2026 yang akan datang, subseksi Naomi HKBP Makassar akan melaksanakan kebaktian Padang. Acara dimulai pukul 8.00 WITA, bertempat di Pantai Bosoa. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh, baik di rumah maupun di rumah sakit, sebagai berikut. 1.
Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Inang Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 8. Inang Nyonya P. Silaban R. Boru Pakpahan. 9. Amang H. Sitorus Pane. 10. Inang Nyonya R. Sihombing HBP Boru Hutagaol. 11. Amang Sintua H. Simanungkalit. 12. Inang Nyonya H. Simajuntak R. Boru Bakara. 13. Inang Nyonya YS Tambunan Eka Boru Simajuntak. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 13 sampai 19 Juli 2026. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Nama-namanya bisa kita lihat juga di warta yang di-share di grup wilayah. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja ada di grup kita. F. Jadwal pemakaian Sopo juga ada di grup. 2 Romawi bagian keuangan, pemasukan dan pengeluaran bisa kita lihat di warta kita yang sudah di-share di grup wilayah masing-masing. Demikian warta jemaat kita pagi ini. Tuhan Yesus memberkati. Kor Naposo Bulung.
Kor Ama Ebenezer.
kelihatan. Ikodomo no tabarita tuingana mangolomi imaholo nangasitonga dame namanotoni dame namanotoni anong bisa notiura nunga sabuna holomi huwasa ni Kristus motokto sa leleng-leleng nai ikoneni ono tapusia pasarapon tuhatai natung manaluhon aja nagsinjata poragi nagsinjata poragi anong bisa notiuron nunga sabuna holomi huwasa ni Kristus motokto sa leleng-leleng nai. Ikonomo ano tabarita nebata tanunang tirehon anak sasanana manobus padosai manobus padosai anong bisa notiuron nunga sabuna holomi huwasa ni Kristus motokto sa leleng-leleng nai ikonohi tamang katinako Jesus Kristus at pagkabusi asa tutorok na naolo manjago na sitogi manjago na sitogi ay nang bisa notiuron nunga sabuna holomi huwasa ni Kristus motokto sa leleng-leleng nai. Martang yang Mahita.
marsanga maho ali Tuhan Jakoba, di sude pabayenanmu nabalgai di ngulu nami. Marlas ni roha dohami Tuhan majakon dengan nibasami, marulup-ulup to dinami. Di bagasan minggu sadarion pe, las roha nami, marpungu hami Tuhan di bagasan hahi pason. Jong-jong maho Tuhan di tongato menganami, ajari mahami, asa tahu kami majakon hatami, mengulu kami di hasitonganmu. Terpuji maho Tuhan Yesus itanyok pangiduani. Amin. Barita nauli di hita jamita di bagasan minggu sadarion, minggu paonopon dung trintatis tersurat di tolu Yohanes sada ayat 5 sahatu ayat 8. Tolu Yohanes sada ayat 5 sahatu ayat 8. Tapai hutihut ma aka mangakainang ujahami ma siad juluon. Sono ma didok dising. Nadinggedo pabahen mi anggia. Natu akka dongan nang tu akka tamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham. Di julu ni huriai. Dengan ma paborhaton munasida marguru tunatama di debata. Ai alani goarido nasida borhat. Danga dong di jalo nasida agia aha sian akka perbigu. Di bayani tamama hita majakon akka nasongoni. Asa gabe dongan pangula hita. Pajongjong hasitongani. Ido sahatna. Shalom. Molo tabigit topik ni minggu sadarion nama dok marsiurupan. Saling menolong. Memang ido pataridahon ngulu ni halak na Kristen. Marsiurupan di bagasan barita nauli, marsiurupan di bagasan hasitongan dot holong nadinggan marhite pabahenan. Jala di dok dada holan marhite hata sabing. Ido kamanga kainang ubay sa di dok halak Kristeni ikut tampil beda. Ido ba na sa idok rupani ikon tulutono do sa dahalak asabinoto dinggan manangdang. Buido tabo di pakasan pakatayon ribur alay bihado sa sitonga di pangulaon si ganupari di pardonganon di perbuatan. Ido ubay na idok perjulo dipuji si Yohanes panurat ni bukodo si Gaius. Sotong laro hatta si Gaius na korupsi nari hayati. Anggoy ngay suada honi debata. Ngay persilak ko ni bana. Ay jumulo do ipersiklak ko ni bana debata. Dukoni korupsi memana kan terberita do ujui sampai dohok na toras na terbuan na toras na daku buto namora ang anak koku ini mana daku buto naksongon di jabatan anak koku ala memang itulah setelah dia mengkhianati imannya meninggalkan orang tua tidak peduli alai ahadu nadapok na akamang kainang. Setelah dia di penjara bagaimana keluarganya? Menderita loh kan, ditinggal hodomusi, tidak setia. Ima bolo alani mammon, ido alani mammon, ima bolo alani jabatan, ido benar didokon,
rupani ede nialahan do demunarai. Jika abang punya uang, abang, jika tidak ada uang, anda do demunai, besok na diapal hamu itu. Iba na tabering kamanga kainang di bagasan pamujion ni si Johannes di si Gaius alani haburjuon, alani pangurupion, alani barita nauli namangula di bagasan ngoluna. Itu takas di dokon mau tajahasian ayat sadai. Ima patuduhon ia haporseaon na tutu marparbuehon akan adinggan ido banah doko kami nakin tatulut tondongan. Apakah itu manis dalam kata-kata atau paukah? Memang itu yang sebenarnya hidupnya. Alanan na ditulut ton si Johannes sodo panurat ni bukodo songo dia si Gaius. Bukan cerita Gaius kepada Yohanes, tetapi karena orang-orang lain menyaksikan perbuatan Gaius yang baik, yang taat kepada Tuhan. Jadi di Goari Suraton, nama nurak Suraton di doi mana situa. Jala di Goari Ibana do si Gaius haholongan donganna dok dongan haholongan nina ibana ima patuduhon persauran nadinggan persauran nauli bolo persauran nadinggani masih jamut ton di jamut todonganna unang terseret tunaroa ido majamut ido mardongan. Mulo tapasobu dodongat talalap di perlalapan di hoga-hoga ni portibion berarti bukan teman yang setia. Karena tidak membawa dia kepada yang benar. Teman yang setia menulut tondongan nai parohahon diperhatikan temannya itu agar jangan salah. Di parohahon dongan nai. Jadi di son alam memang si Gaius sada uluan di tonga-tonga ni Huria. Jadi burju yang taat, yang setia di tongo surato tu ibana lau patoguhon haporsiaon na do. Di tongo surato ibana lau paingoton si Gaius dia kaulaon na nadok-dok borat. Ido bana dok komar si tangyangan, ido edenya kaamatan nakinati. Masih aminaminan marsi tangyangan ido akan namar holong ni roha. Jadi di dok di mana dia kaulauna na doki na nialaman ido bolo sa frekuensi tongate si Johannes pe tetu godang do mangadu pi aka hamaolon na mangulahon barita naulii jala ditulut toni bana si Gaius pe esongoni do tong lao mangulahon akau laoni. Ala di boto ibana do macai takas do diodolhon asa anggiat horas-horas ibana bolo didokon marbisuk bangun dokon marbisuk ibadah inna HP ngasalah lakka ya ruak kamanga kainang ay disuruh kita marbisuk ina lamar sakit baibu merdatu ay disuruh marbisuk ina ay bisuk goinai. Ay husuku majo hamu tahya kamang kainang ati doho hamu adok ni merbisu mololao merdatu merbisu di bahdo hamu harotusi songona hohopa mu biar mengalusi sotung mur ate sanggijang ate madokon nati kos. Jadi bisuk-bisuk doi dang marbisuk bulo bisuk-bisuk ima lau paune-unehon ay tu namalo doda lau marubat inna tu namalo bisuk-bisuk doi
lau paluaho dirina molo merebisuk do asa horas-horas asa hipas-hipas doho partodionna unang terseret imana tua kahamalone portibion lau maboni bana tu hamagoan salilingna ido bisu boa dongami tudalan hasitongan boan dongami menuju labuan nasonangi ala borat ala maul sidalanan gabe ikon marsipaingotan masih tanyangan ido na didokon na bolo tajadi ayat 2 ale anggia sadok dipangidoro hakku naing horasso jalahipas hobartu horas nitodim ido na mardongan ido na marale-ale bukan hoga-hoga dunia. Itu hanya sementara. Bolo ido satok kido pardonganon nai. Satok kido. Tetapi jika kita bergaul, berteman di dalam kebenaran sampai mati pun, ido bana adong marale-ale na mati. Ido bolo dihitaan takas dupi menjalo jabar ale-ale ni damang namun tingun ninna. Alanya ha? Ale-ale nama si tukulan, ale-ale nama si dukungan, ale-ale nama si buan pati gorho dalanna ibain dihobasi dalannya lalena. Ale-ale dipataru sahat tusrugui marhiti-hiti tangiang. Ido nama ale-ale. Dipataru ketika ale-ale nai marsahit posi lumobi sudah krisis hadir dia berdoa untuk ale-alenya agar dia lurus sampai ke surga. Multabere nga kamang neng idaut tamadisi na perjulu ay na mardala dohuriai jalama molus ragam ni akahamaulon pai masahat tu paradianan na parpudi taboto jalata hati dakodo dihapor syotai perdalana do ngolut taon na mardalan laho tulabuan nasonangi taparhatopo do perdalana taon iko sahat cita tutujuatta tu surgo nasay tapahasi holi ido nanaing si jalo otang asa sahat kita asa sonak kita alanido ikon maniop aturan hot di bagasan aturan si Gayus na adong na pinasahat na tu ibana maraturan ido adong gope aturan na kamanga kenang di bagasta adong dope aturan dihita saluhut na ada aturan sekolah minggu, aturan remaja, aturan naposo, aturan natoras, aturan di huria, aturan di tongani bagasta. Ada aturan. Asa ikon hodo hita di bagasan aturaning. Di pasungguluhon si Johannes si Gayus asa hot ibana di aturan naung pinatupane atik pe aturan nai dang begitu apala denggad dope di pature ay ba mahuria mula-mula alai naung pinatupanay ikut diulahon ima pangiduan di panuraton tu si Gayus asa mangulahon ulaon di tonga-tonga ni huria unang ditogurat tok tu siamun hapelau tu habirang nang manghulu di bagasan huria na denggan apalagi ibana sada uluan ni huria nang konsekuen di bagasan aturan konsekuen di bagasan aturan songon natoras samu nama bain aturan di tongani bagas muna ikon konsekuen perjolo natorasi mangulahon aturan ini jika tidak anak-anak akan lari juga. Gimana mama? Mana bapak? Toh juga melanggar aturannya.
Jadi iko pasomal-somalot tado iduban na idok ko parpes poda ni Raja Salomo pasomal-somal anak komi marhadaulaton, pasomal-somal anak komi marhapatunon, pasomal-somal anak komi beraturan asabui lasohatta ay naing do tapota sian anak kotai las ni roha ido si hirimotta ido si hirimon na tua-tua adong pola dihiri pamu akama ngakai nang sanakanak komuna naing asalilia ipalia tu hamuna gajinai daung kan ado dipangido roham parjolo ado pangido hamu salinajo kasih kan holong do jadi molohot haporsiaon nana martuhani holong marohani idu alai bolo sohot be haporsiaon na martuhan danga dong be ngotoni holong lumobi bolo tumibbo jabatan na siya kamu bapa sih ngada konon na tuhita bapa sih kolot kali mama sih kolot kali. Tidak begitu lagi zamannya. Zamannya sekarang sudah beda dengan kamu dulu. Itu kan. HP nu ngalari sian aturan. Jadi ada pola hepeng nai beneta pangido. Alai behado holong nirwana martuhan asa malu atau dina. Bohado holong nirwana mengikuton aturan. Nasihat debata asa denggan persauranna di patari dahon ngoluna nalo anak koni debata ibana. Jadi akka perbarita nauli di son naing di hati dakon hasitongan ni debata. Naing di hati dakon lomo ni roha ni debata. Naing di patuduho di bana haporsiaon nahot maniop aturan. Imana pinangidohon ni panuraton manang si Johannes tu si Gayus napaduakon. Aka mga kainang holong ni Kristen ikon gabi sitidangin. Mula didokot tu kita gabi sira mahamu. Gabi panordang mahamu. Gabi akka para barita nauli maka tidak kon holong ni roha ni Tuhani naing songonido si Gayus. Ay nang pe sada uluan ni Huria. Ikotong do na buy marsipay ngotan. Ikoboy do dipasingot. Ala jol madokan na ulo salah. Ala jol maolo do sipata tersiladit. Rikot maki hadirannya kadongan. Parsaurani paingoton. Boldang ulo hamu pengoton. Lomoro hamu na lebagas hadabuan na idu. Alai akan aporsiai ikon rikot makobasi donganna laho paingot terdonganna ido holong ni hala Kristen mardongan ido nadi babu nani dokon ni si Johannes di son dipakatayo pe ikumatarida ma namarsiurupan dohot pangaramotion natadonakin pangaramotio didongan pakobasion nang toa kadongat peng asa ti hati dakon si Johannes odo pangulaw ni si Gayus di tonga-tonga ni Huriai na binegena siya natorop dada siyan si Gayus madokon burjudo au hurupi dodong aku hubada daw sa si Gayus di botoy banay alay di hati dako kalak moloi baru memuji diri ini babi hadui. Ikos di memuji diri. Puji diri. Puji Tuhan. Iya. Koni dong. Unang mapinuji diri ini ba. Puji Tuhan lah. Si Gayus. Si Johannes dua muji bana. Si Gayus
Di patorang akan nama merengido tu ibana haburjonna, haringgasonna, hapadotonna, doho musena mangulahon holong ni rohana. Jadi dibegisian akan natorop ay daw bedo na sidang. Idulnya hinalason ay jut doroha kamanga kainang. Molo say terbigi tu si pareon akan nasotikos. Nak satongan ni huria pe. Bolo say binegi asing lakka-lakka ni ruas ni huriai. Hacit do hati-hati umbegi. Jut doroha bolodang situng merhabadiaon nang ruas ni huriai. Say ulon na dinggam manya binegi. Ulon las ni roha manyan. Anggui semangat emak. Semangat maiba. Marbarita nauli. Al adong. Sada guar. Na terangkat di bayi di torun ni ayat nata ayat jamita to di dokon. Adong piga-piga halak di bagasani naso denggan pangalahona dang tikos parangena dang tikos ulaonna dang tikos pabayananna di pataru di pabuado di bagasani na solomo roha nyak kadonganna lahu ubigisa dang diparangihon hasitongan dang diparangihon pertamueon dang diparangi pokoknya dang diparangion holong ni roha nasia debata dang diihutton songo dia pangulau ni si Gaius maka holongi akan asing naso tinadanape bayar kita mah naso tinadanape dihaholongi anggoy macay balagado pakilalaan molo dihaholongi iba pedang tinada ibana. Ido benar marsi urupa mahamu itabolong musibah ate di dia pe di HKBP adong gotong sekian rumah terbakar ba olat di huriai mai sekian puluh distrik molo sekian godangna baru pe mardalan HKBP adong go aturan-aturan ni di hitam bolosongon nama sahai Allah sudah mendunia tsunami itu dunia hadir untuk menolong. Siapa yang pertama? Kristen itu yang pertama. Begitu terjadi tsunami, hari Minggu terjadi, Senin sudah sampai pertolongan dari Amerika. Datang lagi. Anggo memang bantuan ini begitu banyak bantuan, tapi salah sasaran. Ai gumudang do di jalo nasohonai. Bantuan ni, adong sangat tikina di sini bagi bantuan lautusi, di sana bagi bantuan lautusi, anggo akan mengalami langsung tsunami i, saya hudul doi mangari-mangi nama saya di bagasan ngoluna. Alania kamanginang di jauh tu hitam. Asa unang marbolat-bola pabahinatna songon si Gayuson diurupin nang so ditada molo didok ro parbarita nauli molo didok ro dongan saha porseaon pitor ditamue ibana doi tutongan ibagasna pitor diurupi ibana doi ido hataridan halak na porsea ha porseaon nido nama bain julmai marsitadaan. Jadi ido ubahin na udok sehali marcerita au ditiki di rumah sakit tahun. Itu marsi jalur do aka holongi itu marsitadaan. Jadi hudul rupani, hudul masih berengan. Itu rizukku nau. Ibu seorang Kristen, iya, saya juga. Nah, terus saya juga. Itu tabu nonang nami, tabu persauran nami di si ala haporsiaoni. Tapi ngatibu dongan na asing di si, dongan na baho hobi dong. Ala ima akan na porsiai, ima aka halak na satodi.
Satodi pitur marsi jakonan hera na liling mardongan di pitur kompak hera boy sa arah ceritai ido na tabu alai coba jo dodongata na asing na sosapor siaon ra bercerita pun kita belum tentu sepuas kita bercerita dengan seorang seiman alani do ubay na di do kondisi di patari dahon do di mana barita nauli marparbuego parbuena dinggan lapatan na kamangkenang macai takas do tarida parasingan ni halak na mga lului de bata macai takas do tarida na parasingan na halak na porsea di debata do halak na so porsea di debata tarida hasa daun di tonga-tonga ni parsaoran dan laho mementingkan diri sendiri dangi tujuannya kan halak namar sapor siaun di patuduan si gayus dongoluna namar si urupani taksong kala jauh dina asing lupa inti dari hukum Taurat lupa dia kasih yang diajarkan oleh Yesus lupa ibana namar si urupan namar si haholongan hape ido inti ni parsaoran di hatan di batang ido na niajaron ni Tuhan Yesus di upamana taringo tu halak Samaria na asirohain memolus do halak sama halak malim lepi di ida na tersamun alai di bolus sosabing memolus do malim levi na marhata ni debata na madok dirina menguasai patik di debata alai di paula so di ida do nahona samuni alai tahe ibu to hamu do samun nahona samun aru lapatan na to hona samun saya patok penon di begal idu nahona samun penyamun iya dirampas hartanya bereng lewat dohamnya kemalim itu kan hami dia kemalim kan ipaula sudah hami do ala ning marjamita tusan nina dangi tolong na layak si tolong apa ngamati-mati ni lewat do lepi ruas ni huria alai indah ipasobu alai liwa emma naso madada di bata naso boto sapati boharo kamangkainang diurupi ati behado tung nagabe songoni hita ruas ni huria hape terjauh hita asa marsiurupan songon topit ni minggu tahun marsiurupan saling menolong patuduhon holong ni rohana na niajarhon ni Tuhan Yesusi ima upama ni Tuhan Yesus asa naing kehadiratta laho tolong menolong domutusido na pinapatarhon ni haporsiaon ni kahalak si huton Kristusi marhite na manarihon, marhite na mangurupi, marhite na papatarhon, ha Kristenon na di tonga-tonga ni Portibion, na boy jahaon ni halak, siyan akaw laot tayong. Unang gabitado atong, sudah perubahan ni partikian, sudah perubahan ni zaman, doh situasi, songonima naing pangiduan, ni halak Kristen di perubahan dalam ngali holong ni rohai naing tarida siantonga tonga ni ngolu ni akana persiai marsiurupan naing nian niang tanganna laho mangurupi akadonganna mulo soanong pe si bahenonna si patupaonna secara materi alai naing menolong marhite-hite akapakatayon pamodayon siya kita alani do banadokon
dang tamado hono sada halak parholong ia so olo mangurupi donganna. Haringgason na mangurupi ido patari daun sada halak si parholong ibana. Onma si paingot na tuhita. Asa unang marnaloja hita patupahon na dinggan. Unang marnaloja hita lau patupahon aka pangurupion ikom manuktong mabahinan dingatudongan. Ido hataridaan ni siuto Kristus. Jala ido hataridaan ni halak na maneda na ubotosa na song natar surat di Galatia 5 ayat 22. Napatuluhon jala naparpudi akka mga kenang mangurupi ulaw ni debata sarupa doi dohok mangulahon dohok na mangulahon ulaw ni. Ido ketika kita menolong paborhaton song natapaborhat parbarita nauli to Afrika 12 halak molo tau rupi i dus do hita dohot nalau marbarita nauli. Idu benar saya hudokon biharu hita nuang mersending senikku. Hape sending pedang di bawah to hati dan itu si sending. Mersending tapaborhat membuka mata dope tu halak na sumenada di bata. Tapaborhat 12 halak untuk misionaris ni HKBP borhat tu Afrika asa dohok nasida mananda haluauni. Alani do molo tau rupi molo tatupahi nasida dohot dohita na patuluson pada laton barita nauli. Akka barita nauli akka na marhobas imana ginoarana si ihuton Kristus. Idok si Johannes panurat ni bukon asa akka na prosea mangurupi akka parhobas akka parbarita nauli. Jala ido nani ulah ni si Gaius. Dang sude kita borhat laho mamaritakon barita nauli alai saluhut na hita na borhat maritehite na manupahi maritehite tangiang la borhat to perjamita lao patuluson barita nauli asasahat sudi ubotosa. Pakubasyo di bagasan las ni roha ala pangatusion na takas di hasitongan ni debata ido nagabegogo di si Gaius lam mergogo ibana lam bersemangat ibana lam marsitutu laho makatidakko Tuhani lumubi mangalo sahalak nama cai koras di si ima si Diotrepes odo na parwarwahon Diotrepes penghambat lahu mamaritaho barita nauliing. Diotrepes iman na pagulut kedudukan naeng ibanan yan say tumibbo di rohana naeng ibanan yan si puji-pujion di rohana hape si buan harwaudo di tonga-tonga ni huriyai mabayan sursar huriyai Diotrepes ima nanaeng manggulut na tumibo ido na tawari sigijang roha. Asa dada holan parpoda na lipe penyesat hape na nanaeng si jagauta. Anggo penyesat rotu hita nunga taboto majagahoni. Nunga taboto podani i. Molropenya satu hita nunga taboto menangkisi alai behado songo si trepes Diotrepes jala ibana nang tergoar di bagasan huriyai gabe sada pangula di tongani huriyai HP panggugai ibana daksa dalan do aturan nabinain di huriyai. Saya unang marung siya kita nasongon yati. Daumay. Mula adong gua ke panggugay
ima si kama barbar. Adong go rupani sa takang-takangi jolmanin na. Adong do mangihut to ni. Ido kan sa burju-burju ni jolma. Adong do makasugo ni. Ido. Nakpesipata nga boto sala. Alay tong tayhuton. Tadok kong magwarna si Dio Trepes. Isita si Dio Trepes ison. Dio Trepes sa daw may sakitan. Alay neng mamarsada huriay. Gano halak mangula di bagasan hasitongan. Gano halak mangula di bagasan haserepon marsiurupan. Ima las ni roha mamaritahon barita nauli ni debata. Akamanga kainang mardala kuryata HKBP 105 tahun. Umur na gajang. Jalong nga tarok mata oras. Jalabolo taparohahon gudang do si halas sonotta. Alay adong do nang siani si arsak konotta. Nunga mangerbang HKBP dilihat pertibion. Jalataida umur naung dewasa niyang. Nagabi suku-suku dihita kamang kainang. Buasa say masa dope. Hamaulon ditongani huriyai. Buasa ikon macay marpangaju dope huriyai turwas ni huriyai. Ay say didokod. Ay kon marpangaju do dah huriya. Tangboy. Iko say. Di manakah kedewasaan? Di manakah firman Tuhan yang telah sampai kepada kita? Kalau toh juga seperti yang dikatakan Eforus S.A. Inaban Kristen susu. Masih Kristen susu kah kita? Neko si paile-hele ko dupita sungo baby. Kan soni duhamukan lo mangalimangan aka pahupumuna akan nakomuna met iba yutihut merlujung payutihut ate kusongoni do pehita aka mangakainang dang boy be molo sala dipicang dipatakas HP umur ni huriata 105 tahun marpesta mata itu atokin di Jakarta isena neng dohot tu Jakarta laupa patari daulas ni rohatay. Adong nani ida ni epungi purus tadisi. Asa diboto Indonesia bahwasanya HKBP itu besar dan pengaruh. Daku boto akamang akay nang manang dingot tomu dopena ujui di zaman Soeharto. Hingot dope. Sangat pengaruh HKBP di tonga-tonga ni negara waktu itu. Kenapa mundur? Semakin dewasa, semakin mundur. Kita mau botosa. Bahasa di negara ton sudah kurang diakui kita akhir-akhir ini. Apakah memang buah kita tidak begitu lebat lagi? Buah iman kita itu semakin kabur kah? Makanya tidak ngaruh lagi. Kalau dulu dikatakan HKBP, lalado PTKI, sempat do PAU Bibelfrau sangat dihargai oleh Presiden Soeharto hati-hai. Apakah tidak berpengaruh lagi kita di tengah-tengah negara kita ini karena buah kita semakin redup? Tarimangi maya kamang kainang. Jika semakin redup, mari kita nampakkan buah dari iman kita. Masa mari kita jami tahun di pajamot kita ditanggung jawab ta di tonga-tonga ni huriata asa tungkot kita marhapor siaon marhobas marsihaposan sahapor siaon marsitiruan tu nadinggan idonanaing si konon natu hita. Nang pe sobor hati tama maritahu bertanauli tunadau
alai na borha do hita marhite-hite tangyang ta, marhite-hite panupayot ta, do marhite-hite akka parsaurat ta. Atong marbarita nauli mahita, asalas rohani Tuhan tai marnida hita. Amin. Martangyang mahita. Mauliati Tuhan Yesus. Barita nauli na paborhatok kami di bagasan tikion. Di joho hami tutu ale Tuhan. Asa borhat hami marbarita nauli marhite-hite tangiang. Marhite-hite parange. Marhite-hite pambainan nami. Tutu mardalad do huriami mamulus ragam hamaulon. Alay neng mergogo hami marsihohot songon pangidoan ni si Johannes tu si Gaius manguluhon huriami. Neng tarida siya kami Tuhan holong ni roha songon hala Kristen nagabe si tidangi di tonga-tonga ni Portibion. Neng Tuhan patari dahulun nami, di pakobasyon nami, di pangaramotyon nami, do tua kadongan nami, pabua marsaor do denggak kami. Husungguli hami madoho akadongan nami natarlalap, natarpedim. Unang ngarong mabiar siya kami Tuhan, lako mamisang akan nang sala naung dawo siya ko. Arani urupi mahami. Asa boy marsiurupan marsituguan maulahon nadinggani marsitu paham mahami Tuhan laho pasangapon warmu nabadiay huwa kami matuhan tuadupanmu ulau nami tumingguon pertanyaan di wilayah Kolose, Galilea, Galatia, doho Filipi. Asa reta hami Tuhan tumangihon hatami. Asa uduk hami Tuhan mangului ho marhite-hite barita nauli si tangihonon nami i. Ajari mahami Tuhan. Nang dia kapakobasyon nami pe. Di parmingguon anon di pos pelayanan goa. Naing melayani hami punguan parupuan par hari Kamis. Tuktuhi roha nami Tuhan. Asa maringgas ni roha hami. Jala uduk olan manguluiho. Songoni ma Tuhan. Nang akapakobasyon nami tuminggu naro. Ima kebatian Padang punguan Naomi. Asa sadar roha nami Tuhan. Jala rap marsi haholong kami, marsi tariparan holong nasya koi hami Tuhan. Alani Tuhan ajari mahami makobasi diri nami. Asa toktong tinggil hami laho mangului im. Songoni mahuwag kami Tuhan todopanmu akadongan nami namarsahit. Napeak di podomanna na toktong dope Tuhan ikon surupan nasida. Ima nyonya insinyur M Simatupang, nyonya TB Isitua B Bajar Nahor, nona Parulian berupa Saribu, Aha Manurung, nyonya W Naibako, nyonya E J Sitorus, nyonya MP Silitonga, nyonya V Silaban, H Sitorus Pane, nyonya R Si Hombing, Situa H Manukalit, nyonya H Simajuntak, nyonya IS Tambunan. Tuhan deba siandongan nami namarsahiti renge Tuhan pakilalanna dang bui morot besian podomanna asiroham Tuhan dinasida urupi Tuhan asa maragogo di parsahitoni unang madele alai Tuhan lam marsihohot ibana lam tuguha porsiauna molo pehasit pamatangna alai Tuhan harapanna tujuanna nang lasni rohana sipai maonna lasni roha sogut pinarademi di dinasida ima Tuhan suat tontu rohan ya kadongan nami namar sahiti
asa margogo na sida, molo dung dilabung musogot, tanggal masahi siya mapamatang na, mago ma Tuhan hapor suhon na, alay marlas ni roha, ulu-pulu ma lehononmu, sikat ni saluhut na si taonon nasa hati di nasida. Songoni matuhan nang dongan nami sian remaja saat tuna dewasa na berulang tahun tuminggon. 10 sada halak nasida Tuhan. Doho sikola minggu ni huriam tolu halak. Pasu-pasu di umur nagajang. Pasu-pasu nang akaulaon. Pasu-pasu lumubi aka namar sikola yanakon mo na meti. Togu-togu di bagasan hati goran, di bagasan hapor seaon, asa mangulu di hapor seaon nasida, magodang Tuhan di bagasan ajar nasiakko, molodung to dimi Tuhan mian di bagasan nasida, toktong masih pujion ala pangalako na dinggan di nasida. Songoni Tuhan, akadungan namin na di bagasan akaparkarejuan nabi, pasu-pasu Tuhan nasida, gabi sodang, gabi palito, gabi sirap, patabuhon di akaparsaoran nasida, asa marsanga poli Tuhan, ditada nasida, ditada na humaliang na Tuhan, pabuha iyanakon mo na pinilitmu, jalan na pinahujakmu di akaulaon nasida. So ngunya kaya nakon mo Tuhan na mga luluy parkarijuan na so dapo tadupi aka ulaon Tuhan, hobar tu aka kemampuan, hobar tu aka keahlian na sidabe Tuhan Yesus, urupi na sida Tuhan, gajang do tanganmu lau mangrupi na sida, marhite-hite aka parsaoran, marhite-hite nang aka dongan sa persehaon, nang aka parsaoran na pe Tuhan, patuduhon di nasida, pasu-pasu aka pasarian nasida bi Tuhan, dinang nilehonmu di nasida, asa malo marsagihon natama, hobar tulomo ni roham. So ngani Tuhan nang ulang tahun pernikahan petulu keluarga Tuhan, pasu-pasu keluarga nasida, asa keluarga si pujion, keluarga lasni roha na marhabiaran dopako, gudang Tuhan, sian ruas ni huriami, naung gudang marsirang ala sosadalan be di padapot, dang sada tujuan be, dang sa pakilalaan be, marsak dorohanami Tuhan, paida-ida nasida, ala ni Tuhan Yesus, pasu-pasu ganup rumah tangga Kristen di sadok portibion, asa marhabiara dopako, asa toktong marpanukku di holong ni roham, siulahonon na ditongan ni keluargai, asima roham Tuhan Yesus, moloho mian di bagasan tongan yak ganup rumah tangga, moloho mian Tuhan di ganup rumah tangga nang parsaorape dapot kami ma Tuhan akan naulina dinggan gabe pasu-pasu mahami tu saluhutna na humaliak kami atong pake mahami Tuhan gabe parhitian ni pasu-pasum tu saluhut asam tarpuji ho di bagasan ngulu nami tangi homa Tuhan tangyang nami asiruham. Amin. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 650 ayat sadado hudud naruhut papung pelian. Sa
mapilian na tapapungon tuadopan itu hatta martang yang mahita. Ale debata ama namin na di Banua Gicang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di porutibyon. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tudim. Asalam utada hami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gicang, leon matuhami sedarion hangoluan siapari, say samarusa nami song panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasa dame, tajalo ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasaorhon madamena tuto ditabi. Horas marita salutna. Ni